Nzila ya Weso pokola ke kuvanda bweso samu na bizingi pe tungulu ya Kiamvu na Mwila Songa ke kuvanda pe bweso samu na bizingi ya Weso kaka bizingi ya Weso ve kasi baina kele na kiye kwa baina ke kusalaka mumbungo bayaka ke kuenda kana isi ya Cameroon bayaka ke kumaka na isi ya South Africa pe baki lutaka pika kana nzila ya mbanza ya Weso ni kuna muchindo bigena kutala na bizizi bantu mekukwisa mingi samu na kuvingila tata ya bao wapi tata ke kuzimanaka babada ya nzi venyo sinaki na kulakisa kidimbu ya Luzolo ya Kizunga ya Songa bonsome kuzabisa ya Frédéric Bidje Betoke Kitwadi na Viviane Ipangi. Doris Madiaza matondi mapesa mela yo mingi tozali awa na libanda pepo ya Weso epai wapi bana ba ngumba to tangi elongona baye bauti bamboka mike mike bakomeli awa oyo ngumba Weso pona koyamba tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso oyo mokolo lobi saba akoyeba bongo kopesa nzela ya kobandisa misala ndenge na ndenge lokola mia botie golodo na corridor 13 mia botie golodo na corridor 13 kotongisa nzela Weso pokola bakisa misala mia kotongisa gwagwa likolo ya ebale Songa pe banzela eke lokola bozali kotala bongo na bilili lo motolo siliko sama awa na libanda pepo ya Weso pona koyamba bongo tata mokonzi ya ekolo kasi misala tata mokonzi ekolo akosala mokolo mwa lobi ya kopesa to kopika libanga ya yambo po ya kopesa nzela ya kotonga bongo banzela ndenge tokolobaka ezali bongo pona ntombo ya ekolo pe banzela ekosala yete bana ba ekolo bakoka kotiola pe konana malamu kakate na bolembu na yango lokwa tozali kotala na bilili lo motolo siliko tondisama awa nyonso wana pona koyamba tata ekolo tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso. Frédéric Bidje. Oui, Viviane Tombé, nous sommes dans la Songa, un département situé dans le nord du pays. Le département de la Songa a une superficie de 55 800 km². C'est le deuxième plus grand département du pays. Il est limité au nord et à l'ouest par la frontière avec le Cameroun, au sud par le département de la Cuvette et celui de la Cuvette ouest et à l'est par le département de la Likwala. Ce département possède un climat de type équatorial, à la différence de l'ensemble du pays. La saison sèche est quasiment absente du département et cela est principalement causé par la présence de la grande forêt équatoriale. Et malgré la forte chaleur, malgré le soleil qui brûle, la population de la Songa, la population de Weso est là à présent. Personne ne veut rater cet événement. Oui, Frédéric Bidje, la population du département de la Songa est là présente et celle de Weso également. La population du département venue des différents districts que compte le département de la Songa. Les populations sont venues donc de Soanké, de Sembe, de Ngwala, de Pikunda, de Kabo et des villages environnants. Dans le département de la Songa, il y a le peuple Bakwele, donc les Kwel, les Nchem, les Sangasanga, Ubomwali, les Lino, les Kota, les Bongili. Le département de la Songa est le deuxième poumon économique du pays, avec Weso comme capitale économique et commerciale. La population, elle est cosmopolite. Dans la ville de Weso, on retrouve le Congo en miniature. Il y a comme des étrangers, des communautés étrangères, comme les locaux. Bonso benoke na kutala yao na bizizi ba kunja Luzolo bana isi tima kusimba yake le tikilumbu ya bubu ata mtu mosi mekupenda na zando beba butiki nyoso kile ya kukangama nyoso ina ni kutalisa muchindu bana isi zola kutala muchindu fumu ya isi keza bakukuma awa na mbanza Weso ya Kizunga ya Songa wapi Kizunga kele ya kukabuka na ba district ntanu ya Vimba na yobetelenda Utanga district ya Ngwala district ya Mokeko
district ya Sembe, district ya Pikunda, kubela pe district ya Sonke. Pe bandinga iname kubakama awa ya makidika ya betu mikumaka na bakunja betu ba isi ya Nzenza, ya vanda ba Camerounais, ya vanda ba Centrafricain, ya vanda bakunja betu ya République démocratique du Congo. Kasi mibutuki ya songa na betu nenda kubukila, ya kelevana na bangili, na basanga-sanga, ya swa, bakota, bakwele, bapomo, kubela pe bakunja ya betu ba bongo, nyosi ya kilokutalisa, muchindu, wala to mbanza ya weso, kepuyambaka, koso muntu, kondwa di swaswani. Kima ya kusimba kili beti na kinumbu ya mbasi inafumu ya isikeza bakupesa nzila ya kutunga kiamvu ya mwila songa ya kukukatuka na mbanza wesoti na bwala pokola ya kelevana na inda ya bakilometre makumi iya na sambwadi. Penkiavu bakeza bakutunga yake kuvana na ba metre kama sambano na kumi na sambano nyosi na ya kele na kutalisa kizunga songa kele kuzanguka pambave ya kele kizunga ina kele da mvilu mingi ya kele na mamu ke kusalamaka awa muchindo awa na kizunga ya songa ibetu kina kompani ya CIB ina kele na kiyokwa ya Ntsasulu ya baiti pambave baiti kele pefu mingi na ina mikutajila luzingu ya beto na baiti bake kusalaka bainzo na baiti bake kutungaka bainzo na baiti bake kusalaka bivanduli ina bana lukolo lenda kutanga na muchindo ya Mbuti. Tout le monde est présent, comme on le constate dans les images. Les populations sont là, arborant des banderoles qui représentent des partis politiques, des associations. Et oui, sur un réseau routier national de 34 600 km, plus de la moitié de ce réseau routier a été aménagé par le gouvernement. Le chantier d'interconnexion des villes et villages, lancé en 2005, se poursuit sur l'ensemble du territoire national, en dépit du contexte économique difficile. Prenons la R1, ces travaux se sont faits module après module. Le premier module, nous avons Brazzaville et Tsualingo, Ngo, Gamboma, Oyo, Owando, Owando, Makwa, Wesso et aujourd'hui Wesso qui sera connecté au département de la Likwala. Les grands projets se réalisent toujours module par module. Comme le dit un proverbe africain, c'est au bout de la vieille corde qu'on tisse la nouvelle. Lokola bouchi wana kotala tobo kotala kana bilili ndenge lo moto lo sili kotonda ma awa na banda pepo maya nyoso wane talisi esengo ya baye mboka ya koyamba tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso oyo na mwa bangonga ekoya akokoma akoyeba bongo konyata mabele ma engumba weso ndenge tukoloba ete tolobiete etuka songa ekabola mina ba district mitano totangi lokola Mokeko Ngwala Pikunda Sembe pe Sonke kasi engumba weso na bo witi bongo na ngamba mokonzi Brazzaville ezali na ba kilometre kokoka kama mwambe ezali wana mulai kasi tokoleka kabongo bingumba bike pona kokoma awa kasi okoyiko komela na engumba weso na nzela ya motuka lokola okokipe kokoma engumba weso na nzela ya pepo na yango tozali komona ndenge balobaka te nzela ezali bongo lipekila ekolo nzela ezali pona ntombwa ekolo yango totalisi ete tata mokonzi ekolo lokola makolo mwa lobi akoyeba bongo kopika libanga lya yambo pona kobongisa banzela po ekotonga gwagwa ekozala bongo likolo lya ebalela songa nyonso wana ekosala po ete baye mboka bakoka kokoba batyola banana na bolembu kaka te. Kaka na ina mekutadila kiamvu ina mfume ya isi kinumu ya mbasi keza ba kutula ditati samu na tungulu ya yao pamba vya nunga na kubambukila beno moyo ti na tangu ya tama ya kele samu na kukuma na mbanza pokola ya lunga kuluta na kebake bukilaka ba barke samu ge kukuma kuna mena tungulu ya kiamvu yai ege kuvanda mfunu na ndandu mingi na ina mekutadila kuzieta kimya kaka pe ya kusimba yake leti atati isi ya Kongo kwa mswaka na malema ya mbongo pe kimvama na ngonda ya janvier ivu ya mafunda zole na 11
fumu ya isi na kisansu yende kusalaka na ntwala ya mikuku nyungu ya sena pe batuma ya bana isi na Assemblée nationale yandi zozaka timunu muke kusala nyoso samu na kutunga kiamvu ya pe bubu mambu vandaka ndosi ya mekuma ya makidika nyoso ya samu na luzolo ya fumu ya isi peka kana ina mikutazila tungulu ya corridor 13 ina ke kubanda na Pointe-Noire Brazzaville pe kukuma na Jame na pe Bongi ya lunga kusimba timbongo keza bakukatuka kuna yakile na lutango ya biazi kama muti na makumi nana na sambwadi ya mbongo ya Sefanyo sina yakile samu na kukutikisa baisi mutindo RCA mutindo Central mutindo Cameroun pe mutindo Brazzaville mutindo bakina kuna na baisi mutindo kudoza kikunku ya sema pe asio ya sekele na kusalati bandilu ya baisi kele binama ya kimvuka sema pe sio asi kuvanda na bandilu ya mwasi samu na kupesa kizitu ya bizingi ya baina ke kusalaka mumbungu ya baina kele na bisalu ya muchindo na kuzieta kondwa mikwa musu awa beto kele na mbanza weso bubu ya mekuzanguka bubu mbanza weso mekuzanguka na muchini mwese ambote bubu ba mitrason nyoso beto ina kele na Brazzaville beto lenda kuzoza ya mekubakama awa na mbanza weso muchindo kisokolo ya mbongo ya BEAC mekubakama awa na mbanza weso muchindo mikoda kele awa ba ministele nyoso meku kele na kumunukuswa awa na mbanza weso bubu yakele kisika bantu mingi zola kuiza kusala awa pamba vya kele na mvilu mingi yakele na bandandu mingi inakoso muntu lenda kusala kisalo yanzi awa beki na kutala na bizizi ba palati politique pe alida bienvenue kodi yakele beki na kutala awa na bizizi palati MCDDI palati PCT mekuisa palati club 2002 pur aussi pekele awa na mbanza oyo nyoso kulakisati demokrasi na mbanza weso yakele koso mutu lenda kokota na palati ina yanzizola. Oui, Doris Madiaza, sur le plan politique, la ville de Ouesso, pour ne pas dire le département de la Sangha, est représentée politiquement parlant. En dehors des partis que vous avez cités, il y a le MAR, il y a le RC, il y a en tout cas, les partis politiques sont représentés ici à Ouesso. Vous allez voir le long de la route, ils sont arrivés en masse, venus accueillir le président de la République parce que ils ne veulent pas manquer d'une minute, d'une seconde cet événement. Ouesso, il fait très chaud à Ouesso. La température de Ouesso varie, la température moyenne varie entre 27 et 25 degrés. Ça, c'est la température, la moyenne. Et il pleut, le climat, Frédéric Bitier l'a dit tout à l'heure, le climat, il pleut pratiquement toute l'année à Ouesso parce que le climat est équatorial. Il pleut toute l'année avec une petite saison sèche au début de l'année, donc entre janvier et février à Ouesso. On cultive tout. Il y a le manioc, le cacao, l'arachide, la pomme de terre. On cultive tout, les arachides également. J'ai parlé des arachides, l'arachide et l'huile de palme, la noix de palme également. La nourriture est en abondance à Ouesso. Le peuple de Ouesso travaille, comme vous l'avez dit, dans les administrations également. On retrouve toutes les administrations représentées, comme vous l'avez dit, les écoles, les hôpitaux. Ouesso, il fait bon vivre à Ouesso, Frédéric Bidjié. En Afrique en général et au Congo en particulier, les grands moments sont marqués par des cris de joie, la musique, la danse. Et ici à Ouesso, comme le démontrent ces images, c'est l'ambiance. L'ambiance est à l'euphorie, c'est l'euphorie pure et simple. Massés sur plusieurs rangs, les habitants de la Sangha ont salué ce projet, le projet du corridor 13, tant attendu avec des chants, des panneaux, des partis politiques, je l'ai dit, et à l'effigie tantôt du chef de l'État. Un accueil à la hauteur de l'événement, un accueil qui annonce les prémices si prometteuses d'une nouvelle ère du développement. Vous le savez, les infrastructures jouent un rôle très important dans l'économie du pays.
et représente un facteur de stabilité, d'équilibre et d'intégration dans l'espace CEMAC. Le Congo est membre de la communauté économique et monétaire de l'Afrique centrale, comme le Cameroun, le Gabon, la Guinée équatoriale, la République centrafricaine et le Tchad. Wesso, ville symbole de l'intégration régionale avec la route dit corridor 13 qui partira de Wesso pour N'Djamena en passant par Pokola, Betou, Bangui, RCA et N'Djamena. Aujourd'hui, l'intégration sous-régionale est une réalité. Nous sommes au Congo et on peut partir de Pointe-Noire aujourd'hui pour Yaoundé ou Douala au Cameroun, et dans quelques années, ça sera le cas pour Bangui et N'Djamena. C'est pour dire que économique et monétaire de l'Afrique centrale, l'intégration est bel et bien effective. Viviane Tombé. Wesso ezali wana na Etuka Songa. toyebi ete Etuka Songa ezali bongo na ndelo na ekolo Cameroun pe na ekolo Centrafrique po ete awa engumba Wesso ezali na babotama ba ekolo Centrafrique babotama ba ekolo Cameroun banso bazwami awa na kati na engumba Wesso soki tomoni pe baye mingi bakosalaka mombongo na kati ya engumba Wesso ezali bongo babotama ba ekolo Cameroun bango na nde bakotika bikolo bya bango bayali awa pona kosala mombongo ndenge na ndenge kasi tozali awa obena libanda pepo ya Wesso epai wapi bayimboka bazali kozela tata mokonzi Denis Sassou Nguesso. Wesso ezali engumba enene po ezali bongo na ba migration ndenge na ndenge ezali pe na esalelo lokola banque BAC to ebombolo mosolo ya Afrika ya katikati epikami awa kati na engumba oyo na engumba Wesso elinko loba ete engumba Wesso ezali wana engumba monene eyebani na bikolo bia Afrika na oyo ezali koleka awa tozali kotala mangoma ndenge na ndenge makosala ka politiki totali balingami ba parti congolais du travail totali club 2002 pur bangwana pe bazwami awa po na kozela tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso bakisa mangoma mayima kosala ka politiki te mazwami awa na engumba Wesso. Na kilumbu ya 10 na ya avril ya Ivu Mekatuka Kuluta toi dit premier ministre toi dit si ya luya ici ya Centrafrique Félix Somoloa ku toi dit saka bisalu ya kupesa ndila kuna na banza bongi ya kupesa ndila na ina mikutadila tungulu ya corridor 13 inaki kukatuka na banza Pointe-Noire Brazzaville Bangui N'Djamena na kitini ya yawu ya tete na mbongo ya lutangu ya biazing kama mosi na makuminana na Sambwadi nyoso kutalisa bami kuzoza Pointe-Noire Brazzaville Bangui pe N'Djamena nyosi na kana bandilo ya ukukatuka yake le samu na tungulu ya corridorina yake le samu na nzangululu ya banzila pambave banzila tungula banzila ke kuzangulaka kimvama ya baisi yake kupesa musa muchindo bakunja beto ya Bangui kufidisa babima na bao awa na isi ya Congo mingi na mbanza Wesso pe bakunji ya beto to bibutuki ya Wesso lenda kunata babima na bao na mbanza Bangui na kizunga ya Centrafrique pe muchindo mosi na bakunji ya beto ya isi ya Chad bao ya ipe lenda kunata babima to kotisa babima na mbanza Wesso na kulutaka na bola Pokola kisika bakeza bakutunga kiavu samu na kupesa musa na bantu kuzeta na muchindu ya mbote pe na ina mkutajila kizunga ya songa bakunja luzobe no fana kuzaba na ina mkutajila banzaji pa banzaji pe yake na mfuna yao pe ni na nzaji pe beto nenda kuzwa luchiliki mutunju beto nenda kuzonza muchindu awa na kizunga ya songa beto kele na mvila ya songa kisika keza bakutunga makiamvu ya la songa beto kele na mvilu ya ngoko jam beto kele na landoki beto kele na mambili ni kisika bakuza kutunga mukama ina ke na kupesa bubu luchiliki na bizingi ya Wesso
yakele mambo ya mbote na ina mekutadila mbanza ya pokola pe tofala kuzonza pe na ya usamuti ndila bakeza ba kutomisa yake ndila ke kukatuka na wesoti na pokola na inda ba kilometre makumi iya na sambwadi yakele samu na bubote ya mapamba kuna bisalu ya mchindo na mchindo ke kusalamaka kuna yavana na mambo ya baiti yavana na mambo ya bilanga ni kusala kiavo ina yake kuvanda na bweso na ndandu mingi pe usima pe na ina mekutadila mbanza ya pokola na ivu ya mafunda zole na makumi zole kizunga ya songa vandiki na bantu kuluta difunda kama mosi na makumi zole na tano ya kuzo balemi na vandiki bamvuti ya 2021 me bubu bet mekuma na ivu ya mafunda zole na makumi zole na tatu beneta kuzoza ti bizingi to population kele ya kuzanguka Frédéric Bidji. La Songa est surnommée le triangle d'or du Congo en référence à sa position géographique aux confins de 3 pays, la Centrafrique, le Cameroun et le Gabon. Et si les regards se concentrent aujourd'hui sur la très septentrionale Songa, c'est parce qu'elle est en grande partie recouverte d'une forêt primaire dense, sillonnée de cours d'eau dont la rivière éponyme est relativement plate, à l'exception de sa partie ouest avec le mont Nambemba qui mesure 1100 mètres, le plus haut du pays. L'immeuble de la tour Nambemba de Brazzaville, le 3e plus haut immeuble de Brazzaville et de la République du Congo, après les tours jumelles, porte le nom du mont Nambemba. Le mont Nambemba est situé dans le district de Soanké. Il est le plus long, comme vous l'avez dit. Le département de la Songa est arrosé des différentes rivières, s'il faut le dire, des différents cours d'eau. Nous avons la rivière Dja, nous avons l'Angoko, nous avons la rivière Songa, sur laquelle va passer le pont. Le pont sera érigé sur cette rivière qui reliera enfin l'Ouesso de Pokola d'abord et du département de la Likwala. Et autrefois, sinon jusqu'à ce jour, pour se rendre à Pokola, les populations empruntaient les moteurs motorisés, les pirogues motorisées, j'allais dire. Donc, et la traversée se faisait également par bac, le bac de la compagnie CIB. Et une fois que la route sera érigée, je crois savoir que ces souvenirs, il ne restera que ces souvenirs pour la population de Ouesso, Viviane Tombé. Avec ces nombreux projets du gouvernement, l'arrière-pays se désenclave. Le département de la Likwala, qui sera bientôt connecté au reste du pays, est à cheval sur l'équateur. Il est le plus vaste et le plus enclavé des départements. À ce jour, du moins plus pour très longtemps. Il est doté d'un réseau hydrographique comprenant 2 grands cours, Lubangui et la Likwala aux Herbes. Il compte 7 districts avec la commune d'Ifondo comme chef-lieu, 2 conseils, à savoir le conseil municipal de la commune présidé par Alamouka et un conseil départemental. Le département de la Likwala a un sous-sol très riche, un grand potentiel forestier avec de très riches eaux. La Likwala est un gisement de ressources. Frédéric Bidji ya solo tozali kaka awa na libanda pepo ya Ouesso epai wapi nzela Ouesso Pokola e tata bokondi Denis Sassou Nguesso akopesa nzela ya kobongisa pe kotia kolodo ezali na ntaka ya bakilometre 17 nzela kani ekopesa bongo eposa na bato balona basala misalami ya bilanga basala misalami ya maboko epusi bongo kolona po yango nde ekopesa kantombwa na ekolo po bilona bya bango bikoyeba bongo na kokende kotekiseme na bamboka esusu to ekokende bongo engwa mokonzi e Brazzaville na ndenge bakoyebisaka ete nzela ezali eloko ya motu ya po na ntombwa ya ekolo na bongo baye mboka bazwami awa po na koyamba tata mokonzi ekolo oyo na bokomi boye lobi akoyeba bongo kolandela mosala
arie awa o ngomba weso epusi o etuka songa. Ya cheleka bonso benoki na kutala na bizizi bana isi ntuka koso muntu kele na kuvingila kaka kumunu ya fumu ya isi na isi ya ntango koso muntu me kuzabisa munu muke kubikana na inzove muke kukuma awa na nganda ya mipepe ya weso samu na kutala muchindu tata ya beto fumu ya isi Denis Asungeso kwisa samu na kunungisa kisalu ya yandi samu na kunungisa ki dikani ya yandi ine kuzonzaka munu mke kutunga kiamvu na mwila ya songa samu na kusukisa pasi ya bagina kele na kukwamuswa na jambu ya kuzieta pambave kuzieta na kizunga ya kukatuka weso ti na pokola ya vandiki na mikwamuso ya kulutila kana baki keleve benoke kuvanda kaka na bwala ya pokola ina kusalaka ti ya vanda avabo pasi mingi na ina bakunza luzolo kana beto kulanda muchindu bame kubisila beto nsango na ina mutadila mfuma ya isi na kukumaka awa na ngada mipepe ya weso fumu ya isi keza ba kuyambama na basodadi na kuyimbaka nzimbu ya isi to hymne national pe na manimba baina mekwiza samu na kutana na fumu ya isi keza ba kupesana bambote samu na ina mekutadila kele kinkulu ina na tango fumu ya isi ke kumaka ya lungaka yandi kuyambama na batwadisi ya vanda batwadisi ya bikunku ya vanda ba fumu to atwadisi ya bamigration kele awa na mbanza weso pe na manima kezo kukota na salon samu na kupema mwa fieti pe na manima ya kuvanda tangwi na babana isi kele na kuvinga to bizige ya bisoke na kuvingila fuma isi ke kukota na kati ya tumabila yandi samu na kupesa mbote na baina mekwiza samu na kuyamba yandi na ntwala ya nganda mipepe ya weso pe ni na kumanisaka nyoso ina angeza ba kupenda na injo yandi samu na kupema samu na kuvingila kilumbu ya mbai sina ke kuvanda na kisalu ya mingi ya kusala ya tete pe tofana kupangulila yao sabu beto kele na weso samu na yao kutula jitadi ya tete ya tungulu ya kiamvu ya songa pe ya tomosono ya nzila mekutadila weso pokola inake kupesa kiyo na batu na kuzeta na muchindu ya mbote. Le président de la République, Denis Sassou Nguesso, qui va fouler dans quelques minutes le sol de la Sangha, va procéder demain samedi au lancement des travaux de construction et de bitumage du corridor 13, tronçon Wesso, Pokola, y compris le pont sur la Sangha et les voiries de Pokola. Ici est de souligner que le dépouillement des offres sélectionner les entreprises adjudicatrices pour la construction du tronçon routier Wesso Pokola avait eu lieu le 20 juillet dernier à Brazzaville au ministère de l'Aménagement du territoire, des infrastructures et de l'entretien routier. Ce projet porterait sur l'aménagement et le bitumage de la route reliant, je l'ai dit, la ville de Wesso, chef-lieu du département de la Sangha, à la communauté urbaine de Pokola, longue de 47 km. La construction d'un ouvrage de franchissement de 616 mètres sur la rivière Sangha fait également partie de ce projet. Au total, 5 entreprises avaient soumissionné au projet. Tata mokonja ekolo ndenge tokoloba etikali obe ngonga eke etokoka bongo koyamba ye awa na libanda pepo ya Weso epai wapi na bokomi bwaye akoyabe mabongo na basoda baye bakolamema na bongo na nzembo ya ekolo to hymne national sima akopesa mbote ezala na bakambi ekolo basusu na mamambo ba gouvernement pe basusu baye po ya koyamba ye pe na mbisa akozalisama na salon présidentiel sima ya kozalisama na salon présidentiel tata mokonja ekolo akoyeba bongo kopesa mbote na baye nyonso baye na libanda pepo ya Weso po na koyamba ye atambola pe akopesa bango mbote sima na yango ekoyala bongo ndenge bakolobaka na lopoto départ ya cortège ya tata mokonzi ekolo kokumba ye esika akokende bongo kofanda.
La matérialisation de ce projet permettra au Congo non seulement de désenclaver le département de la Likwala, mais aussi et surtout de confirmer la position de pays de transit au niveau de la sous-région Afrique centrale. Il s'inscrit aussi dans le cadre de la réalisation du corridor 13 Wesso Bangui N'Djamena, un projet qui participe de la volonté des chefs d'État d'interconnecter la sous-région Afrique centrale par des infrastructures routières dignes. Il est financé par la B2AC. Vous le savez, le siège de la Banque de développement des États de l'Afrique centrale est situé à Brazzaville. La B2AC intervient dans les autres pays de la communauté économique et monétaire de l'Afrique centrale à travers ses représentations nationales. Ces représentations jouent un rôle important dans la relation entre la B2AC et ses clients des secteurs publics et privés, ainsi que dans le renforcement de la coopération avec les institutions et partenaires locaux. Cette banque accompagne le Congo dans la réalisation de plusieurs projets structurants. Aujourd'hui encore, cette institution occupe une place de choix dans le financement du développement de la sous-région. Souvenez-vous, il y a 2 ans, la B2AC avait pris l'engagement d'apporter au Congo un financement de 32,7 milliards de francs CFA, financement devant servir à l'achèvement des travaux de bitumage de l'axe d'Olizi, Kibangu et jusqu'à Ndende au Gabon. Les 10 travaux ont déjà démarré, vous le savez sans doute. Le pont sur la rivière Kibangu est déjà érigé et celui sur le Niari est également sorti des eaux. Voilà une coopération agissante qui mérite d'être saluée. Frédéric Bidje betokele kaka awa ya makidika na Mbanza Wesso wapi Mbanza bubu yamekuma na bantu na lutango ya jifunda 37 kubwela nkama nana na 17 inaekelevana nsangu kupesa maka na ivya mafunda zone na 10 na ivwa pe mchindu beno zaba ya Wesso kelevana Mbanza kimvama ya songa za mchindi na samu itiba mambo mingi mimbungu mama mimboke kusalamaka awa pe yake lepe mosi na jibungu bete na kuzoza kisika jibungu ya nene ya londe ya kizunga songa kisika kiku kuminaka bambima mingi awa na kizunga ya songa pe mingi na Mbanza ya Wesso jibungu ina ke kuyambaka baina ke kukatukaka na Cameroon yake kuyambaka baina ke kukatukaka na pokole yake mingi ke kusalamaka awa na jibungu ya Wesso nyosu kutalisa ti jibungu ya Wesso yake levana na mfunu mingi pe yake le mosi ya baina ke babima mingi ke kukotaka Viviane Tombe. Doris Madiaza, tata mokonzi kolo Denis Sassou Nguesso akokomela ngumba Wesso etuka songa epai wapi aye kokokisa elaka pesaka na bana ba Wesso oyeleko ya maponami maboweli ebonga ya bokonzi ya mobu koto mibale na tuku mibale na moko po etuka songa etunda bokulaka boyike tata mokonzi ekolo akozala lobi saba elongo na bayemboka engebele na mululu mwa bopiki libanga lia yambo po ya botongisi kolo po ya kotonga pe botie golodon na corridor 13 na nzela Wesso pokola bakisa botongisi gwagwa likolo ya ebale songa pe botongisi banzela eke Doris Madiaza bokomi bwa tata mokonzi ya ekolo Denis Sassou Nguesso botalisi ntako ya ye na mposa ya kozalisa ntombwa na ekolo Congo boyebi ete bisalelo bizali na tina pe litomba nzike po na nkita ya ekolo pe po na bomoi bwa bana mboka po eloko ya motuya oyo eleki bongo tombwa kati na ekolo ezali te soki tombwa ezali bato bazali kobemba bazali kochola pe konana na bolembu kimia ezali nyonso pe makotambola alima kati na mboka yango tozali awa kaka na Wesso epai wapi baye mboka bazali kozela bokomi bwa tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso lokola toyebisaki engumba Wesso ezali engumba moko monene ezali engumba etondisami na bana ke etondisami pe na bapaya yango bazwami awa pona kozela bokomi bwa tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso.
C'est un grand jour, c'est un jour de fête. Nous vous laissons suivre un peu l'ambiance qui se dégage ici à Ouesso, chef-lieu du département de la Sangha. La fête est belle. C'est bon. Est l'un des engagements pris par le chef de l'État pendant la campagne électorale de 2021. Le 8 mars 2021, donc 3 jours après le lancement de sa campagne électorale à Pointe-Noire, c'est à la place à Rouge, en plein cœur de Ouesso, chef-lieu du département de la Sangha, que le président avait fait la promesse de doter le département d'infrastructures. Il vous souviendra que le candidat Denis Sassou Nguesso avait évoqué plusieurs éléments d'importance. La position stratégique de la Sangha dans le développement économique du pays, les énormes ressources dont dispose le département, le bel avenir qu'il attend, mais ce développement ne serait pas possible sans la dotation du département en diverses infrastructures. La parole sera tenue. On peut dire qu'elle est tenue puisque le chef de l'État vient justement pour procéder demain au lancement de ces travaux. Ce pont qui verra le jour sous peu va permettre de raccorder le département de la Likwala au reste du pays. Ya cheleka mambo ina mfumu ya isi ke kutubaka yan ke kusajilaka yawe yake ile mambo ya mfunu beto lenda kusimba na kinzonzi ya yanzonza ya bangulilaka yao na ntwala ya mikupunyungu ya sena pe batuma ya bana isi na Assemblée nationale kitimunu mke kwenda na Ouesso samu na kunugisa kizito ina kile ya munu ya kutula jitaji ya kutunga Kiamvu ina samu na bubote ya makanda pe muchindo beno kile na kutala na bizizi bantu mekuiza mingi samu na kupesa kaka ni matondo na mfumu ya isi na ina nkeza bakunungisa kilumbu yambasi na nyosa nkeza bakusala ina yanzo zaka timunu mke kutungila beno Kiamvu samu beno kwa muswa jakave na ina mikutadila puzeta na nzila ya Ouesso pokola mekasi ya miki kusala kaka ina bubu na tama na kukatuka na mbanza Brazzaville pe kukuma awa na Ouesso ya vandiki na mikwa musu ya mingi pe bubu muchido betu mikukuma awa betu mikukwiza na Ouesso betu mikuluta betu mikukota na batumabilu kasi kwa musu kutala na kave awa muchido na kutala baina ya palati PCT ya palati Claude 2002 pur na isi antango
bakele kaka na kuvingila fumu ya isi kukuma bubu awa yakele mambo ya bandinga ve bubu yakele mambo ya baparti politique kasi betu mekuma kaka muntu mosi ya kuvingila fumu ya isi inake kwiza samuti londe ya Kongo mingi na pokola pe na kizunga ya likwala kubanda kuzeta na uchindu mosi ya mbotepe na binu mumekuluta mosi kibutuki ya songa mingi ministre talaka mambo ya malongi ya tekniki kuyonzika kabakalaka ya kulubuka ya kizunga ya songange banda muntu ya pikundange banda muntu ya sembenge banda muntu ya swanke ya ngbala yanzi kuyonzika kabau nyoso samu na kuzoza na bauti tata mfumu ya isi kele na kuma awato keza bakukuma na banza weso ya lunga beto kuyamba yanzi na muchini mosi ambote pe na bizizi benoke na kutala yao ndefina yanme kulonga yao samu chibana kele awa mingi na mekwiza samu na kupesa mbote na tata yaba ina na minutu ndambu keza kukuma awa nangana mipepe ya weso samu na kumudisa kizitu ya yanzi nzila kele mambu kele jabu ya mfuno samu na nzangululu ya isi kaka na bizizi bakunja luzongi na kutala peto lenda kuzoza mingi benyoso kele na kutalisa ti bana kele ya kukubama samu na kuzulu ya mfumu ya isi. Lokola toyebisaki undukana pa matata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso awa na weso mozali pe po ya kofungola banzela eke ndeke bakolobaka na lopoto ba voiries urbaines banzela eke yango ekopesa mabongo na engumba pokola ndeko toyebisi banzela eke to ba voiries urbaines ya pokola ekosalema na engumba pokola ndenge na wuti koyebisa po pokola ezali engumba yoka enene na bolayi ba kilometre kama mwambe uta engumba mokonzi Brazzaville banzela yango ekopesa pe pusa na babembi epusi mingi na basali bilanga po babimisa biloko bazali kolona pe bazali kosala na maboko na banzela enene po bakoka bongo koyeba na kokende kotekisa yango na binguba binene tozali kaka awa na weso epai wapi lo moto atako moi ezali pe bato bazali se wana bazali kobina bazali kosepela pona kozela bokomi bwa tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso. Quand on jette un coup d'œil sur la carte du Congo, notre carte, pour s'orienter, on constate que les départements de la Sangha et la Likwala sont les deux derniers en partant du Kwilu. Aujourd'hui, les populations vont d'un département à un autre. La marchandise est acheminée d'un endroit à un autre du pays. La cerise sur le gâteau, avec le numérique, les canaux de vente qui se multiplient. Avec le numérique, les canaux de vente se multiplient. L'accès aux réseaux sociaux comme Facebook, Instagram et bien d'autres font que le commerce s'invite dans le quotidien des Congolais. On peut acheter un produit vendu à des centaines de kilomètres ou exercer une activité depuis chez soi. Comme quoi, la route est un facteur de développement. Les sociétés de transport interurbain assurent chaque jour aussi bien le transport de voyageurs que celui des marchandises. Et que dire? Il y a encore quelques années, les autobus se comptaient du bout des doigts et l'envoi de colis relevait du parcours du combattant. De nos jours, les commerçants reçoivent en un temps plus court la marchandise venant notamment du Cameroun, du Gabon et de l'Angola. Ya cheleka malembe betoki na kuvingila kaka kumuno ya mfumu ya isi na nzila ya ike kuyangizika bana ya isi na mbanza ya weso pokola ina ke kusala ya makidika beto fana kutatamana na kuzonza yao yake kunata kiese na baina kisala kabilanga pamba ve na bola pokola pe
tona disi ya pokola bakisalaka bilanga pe kubasisa babima ina yake banaka nami kwa musu mingi pamba ve yakele kakani bakebukilaka kisaluni na bark ina ke kukotisa babima ya batu kisalaka bilanga sa bakunata yawu na weso pe na weso kana bake kutekisa yawu na weso ve yake kunatama na babwala ya kaka muchindu na mambanza kaka muchindu Brazzaville muchindu Gomboma muchindu oyo kusala ya Kiamvu yai yake kubanda bweso mingi to kana bakukota na babaki bakukota na kati ya babwa tusamu na kunata babima bao ya bilanga ya vandiki ya cheleka pasi mingi ya vandiki pasi mingi na bao na ku kuyangalala na kisalu ame kusala na ina mikutadila bilanga bubu betole na kuzoza ke pasa ina yake kumanisa na tungulu tete ya Kiamvu pe na tomosono ya nzila ya weso pokola na nzila ya weso pokola kana nzila ina kumanisa yake kupesa peki yekwa na baina ke kusalaka mumbungu na baina peke na tsato kukwenda na Kamuru konda kupota na kati ya mipepeto avion bale kusala nzila pamba nzila peke kisika ina bengile nda kusala butala tala to tourisme na yao donc katuka na Brazzaville kukuma na nzila kaka ya toto yake lekima mosi ya mbote yake kupesangi muso na kutala babwala na kusala butala tala pamba ve butala tala peke le mosi na kati ya kitini ke kunataka kimvama na baisi ya kaka pe kitini na aba na bisa beto Kongo ministre talaka mambo ya butala tele kele na kunwana samu na kusala kibutala tala kuzanguka butala tala ke kuzanguka kana banzila kele pe ya mbote ina koso muta taba ina ke na baisi ya nzenza lenda kukuma awa na weso pe kupenda na pokola samu na kutala muchindu wake kusalaka mabaya samu beto zabati usine simina kuzuza kumpaina ke kuidika kama mabaya ke kusadila kama mabaya yake la Congolais d'industrie de bois CIB na lukufe ina ke mepe kubaka makuna kele na kiyekwa ya sasula mabaya mekana muntu ya butala tala zola kutambula zola kutala wapi kisika ke kukatukaka baiti na kizetu yani yake le kaka kukota na bakpe kukwenda na pokola me yake le pasi mimi kana nzila to Kiamvu ina baki kutunga kumanisa yake kuvanda ya makedika bweso mingi na ina butadila tala Frédéric Bichi ya solo Doris Madiaza etikali moke tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso akomela ngumba weso tata mokonzi oyo azelami pe akoyambema na bana ba weso na esengo nyonso po engumba weso soki okomelaki yango lelo mibu mitano tozomi okoyeba lisusu engumba weso te po elilingi yango esili kobongwana ebongwani makasi na lolenge totali ba ndenge bakolobaka na lopoto ba infrastructure bisaleli bipikami awa engumba weso soki omoni yango okondima lisusu te soki okomaki awa lelo mibu mitano to motoba tozomi okoyeba lisusu elongi ndenge bakolobaka ya engumba weso te nyonso wana po misala ndenge na ndenge mibotami awa na engumba weso tokotanga bakopali lokola CIB oyo bato bakosalaka mabaya totangi ndenge toyebisaki totangi esaleli lokola ya BAC totangi bakopayi ekolo na biso lokola kopayi ya lotiliki kopayi ya mai bamigration ndenge na ndenge esili kozalisama awa donc elingi koloba ete tombongwana eyiki esili kokotela awa na kata engumba weso na yango tozali kopesa Obert Mukakozwa na tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso na bokasi nyonso azali kosala mpona ntombo ya ekolo na biso Kongo na yango baye mboka na posa ya koyamba tata na bango bazali kaka na kati na esengo po etikali se ngonga ya kotanga tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso anyata libanda pepo ya wiso Muchindu benokele na kutala yao na bizizi bantu mase kukubama samu na kwizulu ya mfumu ya isi Denis Nguesso nyos benge na kutala yao na bizizi batwadisi ya mbanza weso baya ipe ya kizunga songa bakele na kukota na nganda ya mipepe samu na kukubama na kuyamba mfumu ya isi
Denis Sassou Nguesso kaka na ina mekutadila kisalu ina mfuma isekeza bakunungisa na kilumbu ya Mbasi Sabala, kilumbu ya makumi zole ya ngonda ya meya ivu ya mafunda zole na makumi zole na tatu ina ke kuvanda na itu ya bana ya isi ya kusimba kele vanati kiamvu ina bakeza bakutunga ke kuvanda na ba maître kulunga kama sambanu na kumi na sambanu na mwila ya songa pe betofana kuzabisati nzila ina bakeza bakutunga inda ya yau ya kelevana ya makumi iya na sambwaji kana ya kusuka yake kuvanda kiese mingi pe nyoso kele na kusalama na mangolo ya na kie kutajilaka mambo ya kimvama muchindu B2AC muchindu sema benuzaba ke isi ya Kongo kele na kati ya kikunku ya sema kitalaka mambo ya kikutalaka mambo ya kimvama pe kaka kuna yalunga na kusimba ti malembe beto kele na kukubama bana isi kele na kukubama na kuyamba ya bau fumu ya isi ina kele kaka na kuzitisa kele kaka na kuzitisa manaka ya yandi simete nila kuzola mchinji na yake na kuzitisa manaka ya yandi ina baku solaka yandi na ngonda ya mafunda zole na makumi zole na mosi yani kupesaka manaka mingi mikutajila isi ya Kongo na ina mikutajila tungulu ya kiamvu ya mwila songa pia kaka keza baku kusalama pamba vefu maisiki na kusala nyoso samu na gubote ya makanda betolenda kusala nyosi na kipesa muswa na kuvanda kitwa dinaba na isi ya RCA na njibu ya RCA kubwela baina ya Cameroun kubwela pe baina pene na bongi pamba ve ya kusala kele mingi kaka na ina mkutajila njila bakiza bakutunga kati ya Weso pe Pokola bana impe à l'école bale dapi kuza kulongoka awa na bizizi bina kutela kele kaka kiese na kiese babantu lokuzunza atati tangu kele awa beto ke kutatamana na kuvingila tata ya beto fumu ya isi Denis Sassou Nguesso. Doris Madiaza lokola to zali kokoba kaka na manaka mabisoma musala nzela Weso Pokola tata mokonzi akopika libanga le yambo mokolo mwa lobi saba nzela yango ekoyeba bongo kosangisa ekolo Congo na ekolo RCA po na kokoma bongo na embumba jamena o ekolo Tchad na yango tozali awa obena libanda pepo ya Weso epai wapi tata mokonzi atikali moke agniata mabele ma Weso po na manaka maima musala me akula na makino mokolo mwa alobi na yango lomoto bazali se obeko zela tata mokonzi bango na esengo nyonso Frédéric. Pouvourde gouverne l'aéroport de Weso est un aéroport qui a été construit en 2016. Et aujourd'hui encore, cet aéroport va une fois de plus accueillir le président de la République. Ce n'est pas une première fois. Le président de la République est un habitué du département de la Sangha, est un habitué de la ville de Weso. Et chaque fois qu'il foule le sol de la Sangha, les populations viennent le saluer. Les populations viennent lui témoigner leur attachement. Et vous le voyez dans les images, tout est fin prêt. Les autorités politico-administratives, les forces armées congolaises attendent l'arrivée du chef de l'État, je le disais. Les responsables politico-administratifs, la société civile, les partenaires de développement, tous ont parcouru de nombreux kilomètres
pour d'une part apporter de l'amitié, de la chaleur et de l'espoir aux populations de la Sangha et de la Likwala, et de l'autre apprécier à sa juste valeur l'importance du geste qui sera posé demain par le chef de l'État, un homme déterminé et constant, un homme sage, a dit. La différence entre le possible et l'impossible se trouve dans la détermination. Samu na tungulu ya nzila ya Weso Pokola na kilumbu ya makumi zole ngonda ya jie ya ivu ya mafunda zole na makumi zole na zole na lutumu ya Oscar Otoka mosi kalaka na kisalula nene ya Grand Travaux pa kupesaka muswa na bantu tuba entreprise na kutalisa mikanda ya baki kupesa bao kiyekwa ya kuvanda na mvingu kana betu kuza mchindi na ya kutunga to ya kutumuswa pia kutunga nzila ya Weso Pokola ya kusalamaka na kilumbu ya makumi zole ngonde ya jie ya iva mafunda zole na makumi zole na zole nyoso ya kelevana ya babandiki ba kompani tanu ya mvimba ina kutalisaka mikanda keko pesa bau muswa ya kutunga nzila ya Weso Pokola na kati na bao beto nenda kutanga SDH VTC beto nenda kutanga Compagnie Stockholm Corporation sino Hydro China Road Rolls PCRCC Bwela P China Road Bridge Corporation CRBC baina kutalisaka mikanda samu na kutunga nzila ya Weso Pokola pe tungulu ya pe ba unyoso ba kutalisaka na mutangu ya na ba balenda kusala pe mingi ba kutaka kisala yao na kujitisaka misiku mikanda tozali obe awa kozela boko mbwa tata mokonzi ekolo Denis Sassou Nguesso po bana basili kobeleme bazali awa utatango molai po na kozela bongo boko mbwa tata mokonzi ekolo